Hello, my people. Things dey happen, oh, my people. Make una just watch this very video. Na the guy be this wey be say kpai Modi G for France. This African shop so una dey see na for Cameroon or Togolese people, or I don't know. I no fit talk wetin I no know, my people. So this time na the time wey the guy take enter inside the Africa shop. As he just take enter, na so this guy take carry hand put for inside bag. I no know wetin he put for inside bag. According to the news, my people, they say na cigar. He ask Modi G make he come sell cigar for am. Na Modi G come talk say no, he no go sell for you. Say you first dey owe me money. You never give me the money wey you dey owe me. You dey come tell me make I sell cigar for you. They say na so the fight take start. Oh, una just dey watch this video as everything. Thank God say CCTV camera dey for inside the Africa shop as the whole matter take start. From the beginning wey this very guy so wey kpai am, wey dem dey call Popori, wey kpai am, wey dem dey call Popori, he just enter inside the Africa shop. Wetin he just put in hand na just inside bag. And this thing wey dem say e happen so, my people, dem say two of them dey the same thing. Now, I know wetin dem dey call them now. Dem dey the same. I no wan put mouth. Dem dey wear the same color, according to the news. Say dem be friends, but e be like say dem send this Popori guy make e come go kpai am. Say the guy don fuck up, because I no see say why, because of one cigar, give me one cigar, go make you just kpai somebody. You understand? So my people, I no quick bring this news for una, but anyway, nothing spoil. I go carry una follow the whole process because I don go download, I don go go round. And the thing wey be say me I see for this matter be say, no be that cigarette, no be him make Popori kpai this guy. They say na people that send am make, because if you watch this CCTV camera, you go see when he enter, wey he put hand. Even the argument don already start for inside this African shop before this guy come finally go kpai Mode. You understand? So may your soul rest in perfect peace, my brother. If you come life again, your friend no go kpai you in Jesus' name. Eh? Na wow. I don't know why some people go come this abroad or come talk say na cultism, na dem wan come dey go dey do, come dey, you know, this kind thing no good na. If your family come see this one for Nigeria now, they say you, they happy say you don enter abroad, say na this kind yeye yeye thing, say you kpai your fellow human being, na carry you come put for inside prison. That one na something. Some of them, they go dey take, you go dey smoke igbo, you dey tell them, the igbo no good for them, they no go hear. Some of them, they go dey drink, the drink no dey good for them, they no go hear, they go still continue dey misbehave. Eh? This thing, eh, e pain me, na big loss to the family of this Mode. You understand? Na big loss. So my people, now make I carry the full CCTV camera come for una, make una watch how the whole thing take start. This time they still dey look for Mode. They never see am. But for the part 2 of this very video, I go try make I bring the time wey they arrest Popori, young guy like this. Who know how many years wey they wan call for am? Eh? Na good for you o, you wey fit kpai person, or person wey you no fit create, you kpai am, you give am RIP. Eh, who dish you? So my lovely people, make una help me share this video. If any update dey, I go still let una know. For now, they dey look for, abeg, anywhere wey una for see am, make una contact France police.